Зынаргъ телекӕсджытӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паддзахад Аланийы ӕмбӕстӕгтӕ этнолагер Аланты фӕды хайадисджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты паспорттӕ. Фӕндзай азы сценӕйыл Ирыстоны зӕрин хъӕлӕс райста радон паддзахадон хорзӕхтӕ. Национ кӕфтытӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы уаг фӕсивӕд ӕрвылкъуыри дӕр цымыдисимӕ ӕрвитдзӕнис йӕ сӕрибар рӕстӕг. Нӕ республикӕйы президенты пресс-нымӕрдар куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Бибылты Анатолий баулӕфдзӕн цалдӕр боны. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ улӕфты рӕстӕг арвитдзӕнис йӕ бинонтимӕ, куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл дӕр. Фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ президентӕн бастдзинад уыдзӕнис республикӕйы хицауад ӕмӕ, куы бахъӕуа, уӕд ӕрывналдзӕнис йӕ куыстмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Масштабон ӕхсӕнадӕмон проект «Алайнаг фӕды» хайадисджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы паспорттӕ. Ног паспортты хицӕуттӕ сты дыууынӕй 30 азы онг карӕнтӕ. Сӕ историон райгуырӕн бӕстӕйы уӕвыны рӕстӕджы ӕвзонг адӕмӕн ацы цау ссис иуыл ирддӕр. Уыдонӕн сӕ фылдӕр Ирыстонмӕ ӕрцыд фыццаг хатт. Этнолагерь 2017-ы программӕйы фӕлгӕтты сын фадат уыд Ирыстоны рӕсугъддӕр ӕмӕ нысаниуӕгджындӕр бынӕтты фенынӕн. Иуыл стырдӕр тӕлмӕнтӕ та сыл ныууагътой бынӕттон адӕмимӕ фембӕлдтытӕ. Мах кӕд мах фиццаг ӕрцудан Цӕгат Иристонмӕ, нӕ зӕрдӕ гупп-гупп кодтонцӕ, фал кӕд мах Хуссар Иристонмӕ ӕрцудӕнцӕ, мах ба уарзон дӕн, мы влюблен, ӕма мах ирӕттӕйӕн, ӕма Хуссар Иристон махмӕ паспорт радта ӕма мах хъӕбӕр амондгун ан. dolayı onur duyuyorum. Türkiye'den geldik biz buraya. Мах Туркимӕ цӕрун, Туркӕй ами ӕрцудан. Ӕма Турки дӕр нӕ ӕгъдӕутти хӕццӕ цӕрун ӕма уоми ма нӕ ӕвзагти дӕр дзорун. Ӕма ачи паспорти хӕццӕ ами ӕрцӕун фӕразун. Сымбӕлдысты сыл ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ алайнаг фӕды хайадисджытӕ абон фӕуазӕг сты Знауыры районмӕ. Уазджыты цымыдис кодта нӕ бӕстӕйы истори, этнографи, культурӕ. Уыдонмӕ бацыдысты районы сыгъдӕг бынӕттӕм дӕр. Сӕ балцы рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсӕнадӕмон этнопроект «Алайнаг фӕд-ы хайадисджытӕ абон ацыдысты Знауыры районмӕ. Айдарты Знауыры цырты размӕ ӕрӕмбырд сты администрацийы кусджытӕ ӕмӕ поселочы цӕрджытӕ. Уыдон уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Районы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал цыбыртӕй радзырдта Айдарты Знауыры биографийыл. Он был революционером, который свой революционный период боролся за рабочих. Коротко скажу историю. Вот этих, после, ну, во время этих событий, значит, его схватили в боях в Грузии. Это было в 1919 году. И расстреляли его. После чего в 1931 году назвали Знаурский район именем Айдарова Знаура. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой Тигъы хъӕуы дзуар. Хуссар Ирыстон алы командӕ ис йӕхи рӕсугъддзинад уарзта, цымыдис кодтой алцӕмӕ дӕр – историмӕ, этнографимӕ, культурӕмӕ ӕмӕ фыццаджыдӕр та ирон ӕвзагмӕ. Этнолагеры хайадисджытӕ сты хицӕн бӕстӕтӕй, бирӕтӕн сӕ рагфыдӕлтӕ сты Ирыстонӕй ацӕугӕ, фӕлӕ архайынц сӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл. Гусаты Зарифа дзӕвгар рӕстӕг цӕры Таджикистаны, фӕлӕ хӕдзары йӕ сывӕллӕттимӕ дзуры ӕрмӕстдӕр иронау. Ацы зӕхх чи у, уый у золотое, золотая земля. И живут на нем золотые люди. В каком плане? Душевном плане. Очень доброжелательные, добродушные, хлебосольные. Просто мах ардыгӕй цӕуӕм ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, уносим с собой теплоту вашей души, вашего сердца. И очень нам приятно. И скажу еще так, что Цхинвали дӕр ӕмӕ мын Хуссар Ирыстоны цы адӕм цӕрынц, уыдон сты тынг хъӕбатыр адӕм. Никому их не победить, никто их не победит, никто и никогда. Ӕмӕ уый мӕнӕн ӕхсызгон у, тынг ӕхсызгон, ирӕтты размӕ. Цориты Эминӕ дзӕвгар рӕстӕджы цӕры Германийы, фӕлӕ ныры онг дӕр сыгъдӕг дзуры ирон ӕвзагыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый дисы ӕфтауынц Ирыстоны истори ӕмӕ ӕрдз. Хуссар Иристонмӕ ӕрцудӕн ӕма Цхинвали адтӕн ӕма ӕзинӕ Квайса фӕццудан, уоми адтӕй еу еу кудӕй еу бӕрӕгбон адтӕй ӕма ачи бон Знаурмӕ ӕрцудан ӕма хъӕбӕр рӕсугъд ӕй, адӕнтӕ хъӕбӕр хуарз ӕнцӕ, хъӕбӕр амондгун ан ӕма ачи бон мӕнӕн ма Хуссар Иристони паспорт радтонцӕ ӕма ӕз дӕр нур ма ирон дӕн, официально ирон дӕн. Уазджытӕ ма фенын кодтой Дзагъинайы хъӕуы мӕсыг дӕр. 1900 фыццӕгӕм азы зӕххӕнкъуысты фӕстӕ ма дзы баззад цыппаруӕладзыгон бӕстыхай. Уазджытӕ нӕ республикӕйы бирӕ нӕ фесты, фӕлӕ сыл сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы балц ныууагъта ӕгӕрон тӕлмӕнтӕ. Гобозтагонд Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». 15 августӕй 19 августмӕ Республикӕ Абхазы уагъд цӕудзысты фӕсивӕдон хӕстон-патриотон ӕмбырдгӕндтӕ. Цыран хайад райсдзысты цыппар бӕстӕйы минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстон, Абхаз, Уӕрӕсейы Федерациимӕ Сомихстонӕй. Нӕ республикӕйӕ уым хайад райсдзысты 64 сывӕллоны, 13 азӕй 16 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Абхазмӕ сывӕллӕтты балц организаци кодтой хъахъхъӕнынады ӕмӕ ахуырады министрӕдтӕ президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй. Группа собрана. Завтра они выезжают уже, 70 человек, шестеро взрослых и 64 детей. С территории Театральной площади 10 часов. Группа выезжает на 2 недели. Дети приедут, значит, в Абхазию, и их поделят на отряды. Ӕрыввахс кӕны ног ахуыры азы Дзауы районы скъолатӕ цалцӕг кӕныны процесс ис йӕ тӕмӕны. Куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой Дзауы астӕуккаг скъолайы, Хуыцъе ӕмӕ Хъебултайы хъӕуты. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй куыстытӕ чысыл фӕфӕстӕдӕр сты, сметон документаци афоныл арӕзт кӕй не рцыд, уый аххосагӕн. Ныридӕгӕн уал Дзауы скъолайы сӕрст ӕрцыдысты систӕ ӕмӕ астӕрд. В начале августа мы начали ремонтировать школу Джавской средней школы. И я думаю, что там по смете мы управляемся до 20-25 числа уже въезд в школу даже до асфальта, чтобы дети пришли на 1 сентября уже на асфальте, на чистой дорожке. Хуыцъейы скъолайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ та сты фӕуынхъус ӕмӕ ныр ӕрӕвналдзысты кълӕстӕ ӕфснайынмӕ. Бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ Дзауы скъола-интернаты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нырма нӕ райдыдтой. Кӕнӕм информацион рауагъд. Она должна ремонтироваться. И есть проект, есть макет. Она будет очень красиво выглядеть, но по каким-то причинам у строителей она откладывается. И там необходимо надо поменять проводку после пожара. И мы сегодня же начали там проектировать, смету составлять для замены вот этой электропроводки. Я думаю, что нам надо 8-12 дней для замены вот этой проводки. И там практически можно будет учиться с 1 сентября. А когда начнут вот наши строители, которые нам и благоустраивать будут, и вот этот план второго мансардного этажа, тогда будем уже думать, где наши дети будут учиться в период вот этого строительства. Потому что Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ирыстоны сызгъӕрин хъӕлӕс. Афтӕ зӕгъӕн ис нӕ республикӕйы адӕмон артист Ӕлборты Иналӕй. Уымӕн егъау у йӕ хайбавӕрд нӕ аивады райрӕзты хъуыддагмӕ ӕмӕ бирӕ хӕттыты хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕй дӕр. Ӕлборты Инал фӕндзай азы дӕргъы сценӕйы лӕггад кӕны нӕ адӕмӕн ӕмӕ йын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ хӕлар кӕны нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. 50 азы дӕргъы сценӕйыл ӕххӕст кӕны ирон зарджытӕ. Ирыстоны сыгъзӕрин хъӕлӕстӕ мӕнгӕй нӕ хонынц. Паддзахадон ансамбль «Симд»-ы солист Ӕлборты Инал уарзон у Ирыстонӕн ӕмӕ ӕгас Кавказы. Вокал чи уарзы, уыдонӕн дӕр. Ирон зардаивадмӕ Инал цы хайбавӕрд бахаста, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕй. Ӕрӕджы ма бирӕнымӕц регалитӕм бафтыд ноджыдӕр иу. Национ музыкалон аивады райрӕзт ӕмӕ Кавказы адӕмты культурӕ парахат кӕныны хъуыддагмӕ йе стыр хайбавӕрды тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Абхазы Республикӕйы сгуыхт артисты номӕй. Кадджын ном раттыны фӕдыл барамындыл йӕ къух бафыста Абхазы президент Рауль Хаджимба. Хорзӕх раттыны церемони уагъд ӕрцыд Цхинвалы Абхазы минӕварады. Хуссар Ирыстоны Абхазы минӕвар Элбачиты Алан Ӕлборты Иналӕн радта хорзӕхы фӕдыл барамынды гӕххӕтт. Инал йӕхӕдӕг дӕр куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы хъуыддаг уыд ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмӕ ӕхсызгон. Министр мӕм фӕзырдта, зӕгъгӕ, афтӕ дӕ номыл ссыди кады нысан, зӕгъгӕ, Абхазы сгуыхт артист. Кӕй зӕгъын ӕй, уый дӕр ӕхсызгон у. Ӕз зӕгъгӕ, фыццаджыдӕр бузныг ус адӕмӕн, кӕсы адӕм, саккаг кодтой мӕнӕн сгуыхт артисты ном радтой. Ӕлборты Инал бирӕ хатт зарыд абхазаг сценӕмӕкӕсджыты раз. Нӕ артисты-иу арӕх фӕхуыдтой советон дуджы дӕр. Йӕ абхазаг коллегӕтӕй зонгӕ у бирӕтимӕ. Ӕрымысыд, цахӕм стыр къухӕмдзӕгъдимӕ, цахӕм райзӕрдӕйӕ сыл ӕмбӕлдысты абхазаг ӕвзагыл зарджытӕ, куы ххӕст кодтой, уӕд. Фыццаг уыдзыдтӕн Абхазы 68 годы. Ӕхсай ӕстӕм азы. Мӕнӕ тынг истой, уыдис нын иумӕ концерттӕ дӕр, иуылдӕр алы хатт дӕр прощальный концерттӕ уыдис, мӕн уыдысты иуылдӕр иумӕ. Тынг дзӕбӕх нӕ истой, алы аз дӕр. Стӕй-иу куы программӕ фӕивтам, куы та-иу хӕццӕ уыдонимӕ куыстам, афтӕ ӕрмӕ уыдон стӕй мах афтӕ радмӕ гӕсгӕ. Бирӕ ӕмбӕлттӕ уыди, тынг бирӕ. Ерын дӕр куы ныццыдтӕн уырдӕм, уӕд ӕхсӕвӕй-бонӕй мӕ фарсӕй нӕ сыдыстӕн, зӕронд кафджытӕ, стӕй зарӕггӕнджытӕ, стӕй театры лӕппутӕ, стӕй сӕхи зарджытӕ кодтам, уӕд вообще лӕугӕ ӕвзӕгъ кодтой. Инал сценӕйыл зары бирӕ рӕстӕг, фӕлӕ уӕддӕр ӕрвылхатт дӕр фӕтыхсы сценӕмӕ рахизыны хӕдразмӕ. Никуы пайда кодта фонограммӕйӕ, алы хатт дӕр йӕ зард у сыгъдӕг. Фӕндтӕ йӕм бирӕ ис. Инал репетици кӕны ног номыртӕ ӕмӕ уыдон ӕрмӕст ирон ӕмӕ уырыссаг зарджытӕ не сты. Репертуартӕн бирӕ мах исӕм Кавказы адӕмты аивад. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй алы республикӕйӕн дӕр йӕхи взагыл зарӕм. Мӕ уый алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон у, Чечнӕмӕ куы ныццӕуай, уӕд се взагыл куы азарай, уӕд дыл дисӕй дӕр амӕлдзысты. Сценӕйыл фӕндзай азы юбилейон у. Ӕлборты Инал ацы аз фӕнд кӕны концерт сорганизаци кӕнын. Фӕхондзӕн йе мгӕрттӕ ӕппӕт Цӕгат Кавказӕй. Махӕн дӕр ын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, йӕ аивадон фӕндтӕ се ппӕт дӕр цы сӕххӕст уой, уый фӕндиӕгтӕ. Козаты Дзерассӕ Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Хъӕлдзӕгӕй ӕрвыстой сӕ рӕстӕг, цӕмӕй фӕсивӕд пайдаимӕ арвитой сӕ улӕфты рӕстӕг, уый нысанӕн горӕты администрацийы хъӕппӕрисӕй организацигонд ӕрцыд мадзал. Нырӕй фӕстӕмӕ ахӕм цымыдисон изӕртӕ уагъд цӕудзысты ӕрвылкъуыри дӕр. Горӕты администрацийы республикӕйы фӕсивӕдӕн ногдзауты парчы сорганизаци кодта хиирхӕфсӕн мадзал. Уыдон ӕртӕ сахатӕй фылдӕр сӕ рӕстӕг ӕрвыстой хъӕлдзӕгӕй, кафыдысты, хайадистой алыгъуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ викторинӕты. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты чысыл зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Горӕты администрацийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, дискотекӕтӕ уадзыны фӕдыл фӕндон ист ӕрцыд фӕсивӕдӕн улӕфт рӕстӕг сорганизаци кӕныны нысанӕн. Стыр бузныг нӕ фӕсивӕд кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. В нашей сплоченности наша сила. Будем вместе, нам никто не помеха. Спасибо вам. Ахӕм дискотекӕтӕ ма уагъд цыдысты ивгъуыд азты дӕр. Горӕты администраци фӕнд кӕны ныр дӕр та ногдзауты парчы ӕрвылкъуыри алы ӕртыццӕджы дӕр дискотекӕтӕ организаци кӕнын. Уырдӕм хуынд цӕудзысты хореографион ансамбльтӕй кафджытӕ дӕр. Косы Зарина Мамытаты Геннадий информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5 ӕхсӕвы 20 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6 ӕхсӕвы 20 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 20 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6 ӕхсӕвы 19 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.